Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan jangan lupa subscribe channel saya agar Anda selalu mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari saya. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas tutorial mengenai cara menyimpan kata sandi Facebook di Google Chrome. Adapun caranya, Anda masuk ke aplikasi Google Chrome Anda seperti ini. Kemudian setelah masuk, Anda klik 3 titik pojok paling kanan atas. Setelah Anda klik, lalu Anda scroll ya. Kemudian Anda cari di situ ada tulisan setelan, Anda klik setelan. Setelah itu Anda cari di situ ada tulisan sandi, Anda klik sandi. Kemudian Anda aktifkan simpan sandi. Kemudian di situ ada juga login otomatis, Anda aktifkan juga agar nanti sandi yang telah Anda simpan itu bisa otomatis login atau otomatis masuk. Kemudian nanti sandi yang akan Anda simpan itu akan muncul di bawah sini, ada tulisan sandi yang disimpan akan muncul di sini. Di sini saya akan coba praktekan ya, masuk ke laman FB saya ya. Saya akan cari atau searching FB. Kemudian di sini saya akan coba login FB saya. Saya akan masukkan nomor ponsel saya. Mohon maaf saya tutup karena ini privasi ya. Oke, saya akan masukkan. Kemudian setelah itu saya akan masukkan juga kata sandi Facebook saya ya. Setelah itu akan masuk, lalu di situ akan ada tulisan simpan sandi, ada jangan pernah, kemudian simpan. Anda klik yang simpan ya. Setelah itu di sini sudah proses penyimpanan sandi Anda sudah tersimpan. Kemudian saya akan cek ya. Jadi di sini sudah tersimpan. Di situ ada tulisan sandi di bawahnya sudah tersimpan ya. Jadi ini sudah berhasil. Demikianlah tutorial yang bisa saya sampaikan kepada Anda, semoga bermanfaat. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.